Ertuğrul Bey. Ne oldu beyim? Can evimizden vurulduk. Ertuğrul Bey. Toy bitmiş. Haline bakılırsa elinden oyuncağı alınmış çocuk gibi. Toydan hayırlı karar çıkacağını biliyordum. Beyler Ertuğrul'un obamızı belaya sürüklemesine izin vermemişler belli ki. Senin ne zehirli dilin varmış meğer. Ne arlanmaz sözlerin yolcusuymuşsun. Neyin peşindesin? Ne etmektir niyetin bilmem ama zehrini zerk etmeye devam edersen bunun bedelini sana ağır ödetirim bilesin Aytolun. Abla! Gökçe sen karışma. Sözlerinle kalbimi yaralarsın Selcan Hatun. Obalarımızın geleceği mevzubayız. Senin ne ikiyüzlü bir yılan olduğunu bilmez miyim sanırsın? Bak, şu güzel kızın hatırına sustuğumu bil. Lakin sınırlarımı fazla zorlama. Neyin peşindesin sen? Neyin peşinde miyim? Bizi zehirlemek ister. Seni, beni, Halime'yi kendi sancağını otağımıza dikmek ister. Görmez misin? Sen hasta ruhlusun. İçin öyle pis ki senin. Bu pisliğini herkese bulaştırıyorsun. Bundan sonra bu obada derini yut. Yut ki biz de rahat bir nefes alalım. Toyda olanları duydum. Sen merak etmeyesin. Bozkır'da fırtına her daim kopar. Beyim ben büyük bir suç işledim. Ne suç işledin Ceylangöz? Anama elinin perişan oldu. Kılıç bile tutamazken intikamın peşine düşeceğini söyledim. Toyda verdiği kararı ben etkiledim. Bunu nasıl yaparsın? Nasıl? Seni bir daha görememekten korktum. Doğacak bebeğimizin babasız büyümesinden korktum Ertuğrul.